Ouais, ça marche. Ça fait. La dernière fois que je filmais, j'étais vraiment pas bien. Là, je dois aller bien, j'ai besoin de ça, ça marche au cœur. Nao, il va mieux qu'avant. Puis il va nous montrer sa bite. Tu m'as le dit quand c'est fini, ok? Ah, t'aimes pas! I'll spend my life, I won't save a vengeance on my play. Can't watch it go all astray. I won't succumb to anger. I will learn to appreciate all the things in my favor. I'll realize what is at stake. Won't let my patience waver. Until I'm free, I'll behave like I'm immune to danger. I cannot sit in one place, it's not within my nature. So go keep raising the stakes, I bet I'll win that wager. I'll ride success in like waves, I live for now, not later. Je me suis égaré dans des paysages incroyables. Je n'ai nulle part où aller, mais ça m'importe peu. Même si je suis perdu, je vais trouver un chemin. Parce que pas en avoir, c'en est un aussi. Je suis au Costa Rica. Je suis content d'être où est-ce que je suis pas tout le temps. Je me sens protégé dans l'inconnu, puisque je connais personne. Mais ça m'importe peu. Tout ce qui m'entoure m'intimide, puis j'ai cette peur qu'il m'arrive quelque chose. J'ai aucune connaissance de ce nouveau monde-là. Mais ça m'importe peu. Comme un chat domestique, on est habitué au confort. Apprivoisé par l'accoutumance d'une société fondée sur la somptuosité. Au fil du temps, nos réflexes de survie s'effritent. Et par le fait même, nos racines. Il est donc important, même essentiel, d'élargir son paradigme en se privant du luxe qui nous enrobe au quotidien. On a tout un chat sauvage à l'intérieur. Faut juste l'apprivoiser pour se sentir vivant.
vas en plein, puis on va se finir la poubelle. Et moi? Moi? Non, pas toi. Moi. Moi, je suis plus le même. Je suis devenu quelque chose de bien. Quelque chose qui va me porter beaucoup plus. Je suis désormais en quête constante d'atteindre le soleil, tout en savourant ses rayons. Lentement, les choses se sont calmées. Le silence qui résonnait et l'absence qui existait se sont dissipés. La musique de la vie est revenue, mais cette fois, elle était plus douce. De mes sacrifices, des fleurs ont bloom. De ces fleurs, au fil du temps, on peut en faire un bouquet. Utiliser l'adversité vécue pour rayonner. Du noir profond aux couleurs fluorescentes, qui l'aurait cru? Toi. Toi, t'as cru en toi. Puis tu vas en avoir d'autres. Tu vas te faire blesser, autant physiquement qu'émotionnellement. Mais le plus grand skills que tu as appris, c'est de te relever, puis de continuer. Être capable de voir la lumière, même les yeux fermés. Des chimpanzés, en fait? Les autres qui allons nous autres? Ouais, c'était des chimpanzés. T'as du sens, on est en bas des autres. Puis là, après ça, il y a eu... Il y a eu plein de croisements génétiques avec des milliers, puis des milliers, puis des milliers, puis des milliers d'années. Le nouvel homme, pour moi, c'est le pré-inverteur, pré-homme. Ah non, Homo sapiens. On descend de l'Homo sapiens. C'est vrai de ça. C'est ça, c'est quoi ça? Ça, c'est la coulée de lave. You are here. Ça, c'est le début ici. Ok. Puis là, on fait ça. Tantôt, là, j'ai continué parce que je savais que ça, c'était la fin de la 5. Ça, c'est le début de la 5. Elles sont toutes travaillantes, hein? What the fuck? Il est 30 mètres. 400 ans. Je peux être n'importe où. Recommencer n'importe quand. Je peux oublier tout le monde. Et devenir une âme vagabonde. Je peux être n'importe qui. Me fabriquer n'importe quelle vie. Je
peux ne plus avoir à m'attacher à personne. Au travers de la mort, je suis né. Au travers de mes torts, je me suis écrasé. Puis j'ai dû me relever. Et j'ai grandi. Et j'ai fleuri. C'est normal d'avoir peur. C'est normal d'être stressé quand tu essaies des nouvelles choses. Quand tu comprendras que la peur d'arrêter est invisible, qu'elle n'est pas réelle. Qu'elle existe seulement dans les stimuli de ton cerveau. C'est là que tu vas pouvoir commencer à avancer librement. Et ça, ça prend du courage pour comprendre ça. Parce que ça fait peur. Ça fait peur d'arrêter de faire confiance à la seule chose qu'on connaît et qui nous définit. La peur d'être remplacé. La peur d'être pas assez bon. La peur de se planter. La peur. La peur. Si t'as peur de te planter, attends pas que la plante pousse. Souvent, pour vivre les belles choses, j'ai passé par les mauvaises. C'est ce qui fait mon cœur battre, qui me fait vivre. Mes hauts et mes bas, ils s'accompagnent et s'animent. Quand la tempête disparaît, les rayons de soleil prennent sa place. Ah ben, c'est la terre, il est vraiment, blablabla, là. Hey, checker les blancs, ils sont toutes la main dans la main. Hein? Ils sont toutes la main dans la main. Ah, oh, vous avez pas vu? Les blancs? Ouais, ils se mettent toutes la main. Le temps change. Les choses changent. J'ai pas le choix, je change aussi. Contre mon gré, je change. Sinon, je reste au même endroit, à vivre le passé, à cesser d'exister. En refusant de passer à autre chose, je refuse de mieux me sentir. Et je reste dans les ténèbres de mes regrettables souvenirs. Depuis, j'ai dû lâcher prise, surfer sur les vagues qui arrivent. J'en ai avalé de l'eau en me faisant frapper par celle-ci. Le mystère de l'aléatoire mène souvent à ce qu'on a réellement besoin. Fait que je me concentre à ce que j'ai aujourd'hui et non à ce que je vais avoir demain. Je me pose des tas de questions sans connaître les réponses. J'en conclus qu'avec le temps, je vais en résoudre quelques-unes. Puis les restes, je vais les oublier. Je suis sûr que ça va finir par tout faire du sens. Je sais comment je fonctionne. C'est par la souffrance que je grandis. Je souffre pour éviter de souffrir.
Je me sens comme un phénix. Je renais à travers la souffrance. Les choses redeviennent faciles malgré cette peur de sombrer encore. Mais ce sera jamais comme avant. La personne qui a souffert de toutes ces incompréhensions, elle est morte dans ses cendres. Il ne restera que de terribles regrets. C'est mon devoir de laisser cette personne crier, pleurer, s'effondrer. Je ne peux plus rien faire pour elle. Au-delà de la souffrance, je garde ma main sur la corde qui me tire vers le haut. Au fur et à mesure, je deviens la personne que j'aurais voulu être. À force d'apprendre et de faire les choses que j'ai choisies, mon chemin se clarifie et les portes s'ouvrent. Une par une, j'avance vers mon rêve. Le circuit que je vis, que je suis, il avance et en croise des centaines d'autres à chaque jour. Mais ils ont un début et une fin. Des fois, ils s'entrelacent et c'est magique. Mais des fois, ils se terminent et ça fait très mal. On ne peut pas faire grand-chose, mis à part continuer notre tracé. Ça a pris combien de temps sur la toute là? Tu sais, sur la planète Terre, là. Sur la planète Terre, il y a eu. Max, ça c'est la jungle, mon chum. Ça, c'est la jungle. Exactement, ça fait là, ouais, non? Oh,
il vient de poigner 20 ans de plus. Il est rendu à 24. Il y a plus. Mais non, ça va pas tenir. Pourquoi ça tiendrait, man? Tabarnak! Not good. Oh my god! Oh my god! Man, c'est rough en tabarnak! Oh my god! Oh my god, man! Ah! J'ai entendu une boat ici! What the fuck? Pourquoi qu'on fait ça? On apprivoise pas les chats sauvages, pas plus qu'on met en cage les oiseaux de la terre. Ont le plus beau des plumages. Ils ont souvent de la misère à voler, mais une fois guéris, that's life! Y a plus rien qui peut les arrêter. On a pris force par les chansons. Pas plus qu'on met en cage les oiseaux de la terre. Je vais voler comme je peux. J'ai suffisamment de liberté pour pouvoir redescendre assez bas sans m'écraser. Je sais quand je dois m'arrêter. Et je sais quand il est temps de me lancer. Je plane haut et longtemps. Je plane. Accélérer 3 minutes, 1 heure de route, ça fait mal à la tête. Cache un peu la vue.
Ben, la vitre est en avant de moi, ouais. Mais c'est pas grave. Salut! Premier accident mortel filmé. Ce qui fait mal avec les gens qui disparaissent de ma vie, c'est pas seulement leur absence, mais c'est aussi le silence. Je m'accroche à leur voix, leur façon de s'exprimer, mais une fois qu'ils sont disparus, j'entends plus rien. Je les entends dans ma tête, mais elles finissent par se dissiper, et je finis par oublier. On apprend à s'y faire de ce silence. Il devient de moins en moins bruyant. À force d'écouter, puis de rien entendre. À force d'encaisser la douleur, j'ai plus mal. Je me fais abattre et abattre sans avoir le temps de ressentir la douleur précédente. Je me rends au stade où je laisse les vagues me frapper l'une après l'autre parce que je trouve ça moins compliqué que d'essayer de me battre. Peut-être c'est ça qui me rend plus solide. Toucher mes limites physiques ou mentales. Notre cerveau nous instaure des limites, mais la vie nous montre souvent qu'on peut les dépasser. Quand mon histoire se termine, une autre plus grande débute. C'était juste un chapitre du récit complet. Je suis pas soulagé que ça se termine. Je suis soulagé qu'enfin ça commence. Que cette fois ça va être différent. J'ai encore le reste du récit pour souffrir. Il est temps pour moi de vivre. Il est temps pour moi de ressentir les belles choses après les mauvaises. Thank you.